Assalamualaikum Ibu, selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya perawat tantri, saya dinas pada pagi ini dari jam 8 sampai jam 2 siang Ibu. Benar ini dengan Ibu Yunizar? Benar. Baiklah Ibu, kedatangan saya ke sini untuk melakukan batu efektif kepada Ibu karena Ibu susah mengeluarkan dahak ya kan Bu. Nah, jadi apakah Ibu bersedia saya melakukan tindakan ini? Bersedia. Baiklah, karena pasien bersedia, setelah itu kita mempersiapkan alat dan mencuci tangan, setelah itu pakai handscoot. Dan di tempat yang terbuka, jadi kita harus menjaga privasi klien dengan menutup sampiran. Setelah itu langsung saja kita ke tahap kerja. Baiklah Ibu, karena Ibu bersedia, saya akan membantu Ibu untuk duduk karena pada batu efektif ini pasien dianjurkan untuk duduk. Saya bantu ya Bu. Baiklah, setelah itu kita mempersiapkan alat untuk pasien. Bu, dalam batu efektif ini kita melakukan 3 tarikan nafas ya Bu, dan setiap tarikannya ditahan 2 detik ya Bu. Baiklah Ibu bisa melihat saya akan mencontohkan cara batu efektif kepada Ibu. Yang pertama, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, dan dibatukan dengan kuat. Begitu ya Bu, apakah Ibu paham? Paham. Baiklah Ibu, dalam hitungan ketiga Ibu bisa memulainya ya Bu. 1, 2, 3. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Ibu, hembuskan, batukkan yang kuat ya Bu. Baiklah, setelah kita anjurkan pasien tadi, bisa dilakukan 3-4 kali batu efektif ini sesuai kebutuhan pasien. Baiklah, karena batu efektif ini sudah saya lakukan kepada Ibu, saya bereskan alat terlebih dahulu ya Bu. Setelah membereskan alat, kita atur posisi pasien seperti semula. Baiklah Ibu, saya akan mengatur posisi Ibu seperti tadi ya Bu. Baiklah Ibu, setelah saya melakukan tindakan tadi, apa yang Ibu rasakan? Lebih lega. Karena Ibu sudah merasakan lebih lega, ada yang ingin Ibu tanyakan lagi? Tidak. Jika tidak, jika Ibu memerlukan bantuan lagi, Ibu bisa pencet bel yang ada di atas Ibu, atau Ibu bisa menyuruh keluarga Ibu menghubungi saya di ruangan saya ya Bu. Terima kasih atas kerjasamanya Bu, saya pamit. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam.